Hermano, Frío Centrales Briñe. Hermano, por aquí nos trajeron esta neverita, marca Sansu, la cual le metieron mano y no sé, el que le metió mano la terminó de devaluar. Entonces, bueno, vamos a ver, aquí le reemplazó un motor que va aquí de este lado, no trajo la otra base. Le eliminaron los motorcitos de 12 voltios, se los eliminaron. Por aquí, bueno, ya la desarmamos toda. Entonces, por aquí le colocaron un compresor convencional. La neverita es inverte de las modelitos empezando. Le adaptaron un reloj, eliminaron la tarjeta del compresor. La otra también quedó eliminada. No trajo motor condensador. El motor del evaporador de arriba se incendió completamente. Bueno, vamos a ver qué hacemos con ella. Vamos a ver si la logramos poner operativa. Bueno, hermano, Fríos Centrales. Así que son buenos los retos. Vamos a ver cómo la ponemos a funcionar.